Ҫак кунсенче сывлӑш температури 30 градус ӑшӑ таран хӑпарать. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑнӑран вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх пур. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви паянтан пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗччен пурне те сыхӑ пулма ыйтать. Уйрӑмах вӑрман ҫывӑхӗнче асӑрхануллӑрах пулмалла. Кӑҫалхи ҫул вӑрманта пушар тухасси Турашӗкӗр нумай пулмарӗ-ха ӗнтӗ. Йӗпреҫ, Улатӑр районсенче тепловоз иртсе кайни пирки ҫу уйӑхӗсен пуҫламӑшӗсенче пулнӑччӗ. Чукун ҫул ҫумӗнче тисе кайнисем пулнӑ. Вӑрмана кӑштах кӗрнӗ ӗнтӗ, анчах та нумаях сиен кӗртмен. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗтӗм республикипе вӑрмансем аялта ҫунни ӗнтӗ, курӑк ҫуннӑ унта, ҫулҫӑ тата ытти те вӑл 50 гектар ҫинче. Халь ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулас пирки ыйтасшӑн. Паллах, ялта та, хулара та, вӑрманта та, ниҫта та кӑвайт чӗртес ҫук. Уҫӑ ҫулӑмпа усӑ курма юрамасть. Машинсемпе вӑрмана кӗрес пулсан та малтан ыйтмалла. Лесниксенчен, искрокосительсен лартмалла машинсем ҫине. Енчен те ҫунтарнӑ самантран ҫурт-йӗрсем ҫине тата ытти сооруженисем ҫине куҫса кайсассӑн, чӗрӗлсе кайма пултарсассӑн, паллах, кунта следствӑллӑ органсем пӑхаҫҫӗ, питӗ пысӑк штраф тӳлеметтерме пултараҫҫӗ.